Енді ғарышқа ұшу қауіпсіз. Ле Бурже халықаралық әуе жолында өткен көрме осыны дәлелдегендей болды. Авиациялық және ғарыштық индустрия саласындағы жаңашылдықтарды өз көздерімен көрген қонақтар еріксіз таңдай қақты. Көрмеде ұшқыштарға арналған шоу жүйесінің жаңа құрылғысы ұсынылған. Ұшқыш шоуны басына орнату арқылы әуе кемесін оңай бақылай алады. Тіпті ол арқылы экипаж командирі биіктік пен жылдамдықты да жақсы білетін болады, дейді мамандар.